Anthu awawa mukuwaonawa anabadwa mosiyana ndi anthu onse dziko lino lapansi. Anthu amenewawa ali ndi nkhope zawo zosiyana ndi anthu tonsefe. Anthu amenewawa ndi ndani? Nanga chinachitika ndi chani kuti asiyane ndi anthu tonsefe m'maonekedwe nkhope zathu? Nanga moyo wawo wa tsiku ndi tsiku anthu amenewawa umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife a Dini Studios tidziwise anthu zomwe inu mukugulisazo. Malonda athu nkutsatsa, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Surya family ochokera ku Indonesia. Anthu awawa a Surya family anabadwa mu banja la ana 5. M'banjamu mnyamata amene yuyu alimo yekha, enawa ndi atsikana. Iwowa anabadwa ndi nthenda ya chipatala yotchedwa Babara syndrome. Nthendayi imapanga affecting nkhope yokha, thupi lonse nkukhala labwinobwino. Ana awawa a Surya nthendayi sinangoyamba koma anatengera kuchokera kwa makolo awo omwe nawo anabadwa ali choncho ndi nthenda imeneyi ya Babara syndrome. Iwowa akuti samadziwa kuti nthendayi inayamba ndi chani komanso kuti chimachitisa ndi chani. Nthenda imeneyi sinapange affect ana onse 5 ochokera mu banjale ayi. Awiri mwa anawa anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira kumakula. Awiri anabadwa opanda nthenda imeneyi ndi atsikana, ndipo amakhala bwinobwino ndi abale awo omwe anabadwa ndi nthendayi. Mnyamata uyuyu atakula anapeza okondedwa wake ndipo anakwatirana. Iye sanabwerere pambuyo ndi kuzionera pansi potengera ndi vuto lomwe ali nalo. Iyeyu sanabwerere pambuyo ndi okondedwa wake potengera kuti vuto lomwe ali nalo asabereke, koma anabereka ndi kukhala ndi chiyembekezero chabwino kuchokera kwa Mulungu. Ndipo iwowa mwana atabadwa sanadandaule ndi maonekedwe akewo, chifukwa nayenso mwanayo anabadwa ndi nthenda yomweyi. Anthuwa anadziwiratu kuti mwana atabadwe akhala ndi nthenda ngati yomweyi. Anthu amene wawa pachiyambipo moyo wawo unali ovuta kamba komwe anthu amawayankhulira kuwayang'anisisa komanso mmene amawasalira. Koma pano anazolowera samaonanso vuto, komanso anthu ambiri anasiya kuwanena ndi kumakhala nawo bwinobwino kwawoko. Pakadali pano anthu awawa ndi okondwa ndi osangalala kamba kuti anthu onse owazungulira komanso anthu ambiri apa internet amawakonda kwambiri nditi madrama nditi nyimbo timene amayimba makamaka pa TikTok. Ali ni ma followers ambiri pomwe amapanga ndalama za nkhani ndi kumathandizira family yawo moyo nkumapitilira mpaka pa tsiku la lero. Osayiwala kupanga like, comment komanso share nkhani ya family ya Surya. Mimba mumakuvutani mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773.